Eich gweld chi gyd, croeso cynnes i chi i'n gwasanaeth ni bore yma. Croeso arbennig i ymwelwyr. Braf iawn cael chi hefo ni. Rhai wedi bod yn steddfod, rhai dal yn steddfod ella. Dwi'n gwybod bod yna nifer o blant ieuenctid yn cychwyn gwersylloedd pen wsos yma. Felly gobeithio bydden nhw'n cael bendith ac y bydd hi'n wsos arbennig iddyn nhw. A gobeithio bod chi wedi cael wsos braf lle bynnag y buoch chi a be bynnag y buoch chi wneud. Mae'n gyfle arbennig i ni bore yma, dydy. Be bynnag ydych chi wedi bod yn wneud wsos dwytha, be bynnag fyddwch chi'n wneud wsos sydd o'n blaena ni. Mae'n gyfle arbennig i ni gyfarfod hefo'n gilydd. Cyfarfod efo'n gilydd, mwynhau cwmni'n gilydd, ond yn bwysicach bod ni'n cael cyfarfod a Duw ei hun. Yr un sydd wedi'n creu ni, yr un sydd wedi dangos y fath gariad yn ei fab Iesu Grist. Bod ni'n cael dod i gannu glod o, cael siarad efo fo mewn gweddi a cael gwrando ar ei air o hefo'n gilydd. Felly dyna da ni am wneud yn ddisgwylgar, yn ddiolchgar, bod gynnon ni Dduw enfawr, ond Duw y gallwn ni droi ato fo mewn ffydd yn Iesu Grist. Felly dewch i ni gychwyn yn gwneud hynny, yn troi at Dduw ac yn gweddio hefo'n gilydd i gychwyn y gwasanaeth. O Arglwydd Sanctaidd, da ni wrth droi at y ti bore yma yn diolch dy fod ti yn Dduw ardderchog. Yn Dduw sydd yn heiddi cael dy ganmol, yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân. Y Duw yna sy'n bodoli ers cyn creu y byd. Ond y Duw yna sydd yn ymwneud â'r byd ac yn benodol yn ymwneud â dy bobl mewn gras a thrigaredd trwy'r arglwydd Iesu. Da ni'n gofyn y byddi di felly yn helpu ni y bore yma, yn ymoliant, yn gwrando, yn ymateb i'r hyn sgen ti ar yn cyfar ni o'r gair. Wrth i ni ddod at fwrdd y cymyn yn nes ymlaen, o arglwydd da ni'n gofyn y byddi di yn arwain trwy dysbryd glân, i'n adfywio ni ar gychwyn wythnos newydd, yn bod ni'n cael yn atgoffa o'r gobaith sydd yna yn Iesu Grist. Y maddeuant hyfryd a'r cariad yna nad oes posib i fesur. Ond arglwydd da ni'n dod yn cydnabod nad ydyn ni'n gallu ymateb yn briodol yn y nerth yn hynny'n. Da ni angen dy gymorth di trwy gysbryd glân. Felly bendithia ni y bore yma, os gweli di fod yn dda, wrth i ni gyflwyno'r gwasanaeth cyfai ti, yn enw ac yn heiddiant ti'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Cyn i mi anghofio cyhoeddiadau. Maen nhw yn fan'na. Felly, cyfargweddi nos Ferchar yn Rhy Dafydd ag Ann, neu ar Zoom, a wedyn fyddwn ni nôl yma hanner awr 10 bore dydd Sul nesa ar gyfer yn gwasanaeth. Da ni am gychwyn bore yma yn canu un o emynau Pantycelyn. A mae y pennill gyntaf yn egluro yn eitha syml be da ni isio weld yn digwydd. Bod ni isio i'n meddwl ni fod ar Iesu Grist. Bod ni isio rhyfeddu at gariad Duw yn Iesu Grist. Arnat Iesu boed fy meddwl, am dy gariad boed fy nghan. Dyged sŵn dy ddioddefiadau, fy serchiadau oll yn lan. Mae dy gariad uwch a glywodd neb erioed. Felly, da ni am i ni fotio at gariad Duw yn Iesu Grist, a bod meddwl am y groes yn benodol yn effeithio yn ymateb ni. Felly, dewch i ni ganu hefo'n gilydd.
Iawn ta, blant, da chi eisiau dod i'r blaen na? I fi gael sgwrs bach efo chi. Mae yna un gadar fawr yn y cefn hwnna, le. Ti'n fan'na. Ni. Ti'n iawn? Mae wastad yn anodd gwybod faint o gadeiriau rhaid allan, dydy. Wel, dwi eisiau gwybod faint ohonoch chi sydd yn hoffi cyfri neu mesur. Ti'n hoffi cyfri? O, da iawn, gwych. Achos mae be da ni'n mynd i wneud bore yma yn mynd i olygu bod chi'n gorfod cyfri neu mesur. Iawn? Y peth cyntaf dwi eisiau chi fesur, dwi eisiau i chi, wel, dwi'n mynd i roed 2 fesur i fyny ar y sgrin, a dwi eisiau chi ddyfalu pa un ohonyn nhw ydw i, iawn? Mae'n ddigon syml, dydy? Ydw i yn 81 metr neu 181 centimetr. A cyn i chi ateb y cwestiwn, fysa chi'n hoffi help i ateb y cwestiwn? Neu ydych chi'n ddigon hyderus i ateb y cwestiwn heb help o gwbl? O! Be ti'n feddwl? 181 centimetr. Okay. So rhywun yn meddwl 81 metr? Ti'n meddwl 81 metr? Sut da ni'n mynd i wybod? Hefo tap mesur. Sgyn rwy'n tap mesur? Wel, dyma ni handi. Pwy fysa'n hoffi fy mesur i jecio? Ia. Wni bynawn ni, achos ella bod fy mhen ni... Gewch chi gael y gwylod? Na i ddalo lle mae'n hopi, iawn? Dwi'n gewch chi fesur pa mor dal dwi. Rwy'n siw? Gwrn ta? Ie, gewch chi gyd wneud. Sy'n misio. Os gweld awr i gwylod, a wedyn fi eisiau rwy'n helpu efo yr rhif. Pa rhif dio? Chi'n siŵr? Faint dio? Oes rhywun o'r plant mawr eisiau helpu? Nag oes. 178? O. Wel, ella bod fi wedi cam am cangyfrif. Wel, dwi'n siŵr, 181 oedd o tro dwythau i gael fy mesur. 178 yn eitha agos, dydy. Oedd y tap yn rhoi'r ateb i ni dweud. Ac yn dweud y gwir, oedd y tap wedi dangos lle o'n i wedi meddwl yn anghywir na 181 metr o'n i. Felly, dyna'r mesur ac oedd y tap yn help ofnadwy dweud, mwyn i ni wybod go iawn. Be am gyfri ta? Na ni gael gem bach o gyfri? Ar y sgrin, mae yna siapiau gwahanol yn mynd i fod. A na i roed, da chi'n edrych yn griw eitha clyfar, so dwi'n mond yn mynd i roi 5 eiliad i chi. Iawn? Ar y sgrin, dwi eisiau chi gyfri mewn 5 eiliad sawl triongl sydd ar y sgrin. O gara? Ydych chi'n barod? O na, dim hwnna, dio. O, 7, 8, 8. Da chi eisiau 5 eiliad arall? Nag oes. O, sori. O. 8. Da chi gyfri nhw yn ei gilydd. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Da iawn. Ond taswn ni wedi rhoi yn lot mwy, be fysach chi angen i helpu chi? Mwy amser, mae'n siŵr yna. Achos nes i roi 5 eiliad, ac o 5 eiliad ddim yn lot. A pan da chi'n mynd i'r ysgol fawr, a da chi eisiau cyfri lot fawr iawn o bethau, be mae pobl yn ddefnyddio? Lle bod nhw ddim dyddio, mae'n digwydd. Be? Ti'n gwybod? Cyfrifiannell, calculator de. Mae'n help garw, dydy. Wan,
Yr adnod oedd gennau oedd hyn. Byddwn ni'n edrych ar y rhan yma o'r Beibl hefo'n gilydd bore yma, lle mae Paul yn sgwennu llythyr ac yn sôn am gariad Iesu Grist. A dyma be mae'n dweud yn Effesiau 3:18. Dwi am i chi a phobl Dduw i gyd ddeall mor aruthrol fawr ydy cariad Iesu Grist, cariad y Meseia. Mae'n lletach, yn hirach, yn uwch ac yn ddyfnach na dim byd arall. Felly be mae Paul yn dweud ydy, pan da ni'n meddwl am gariad Duw yn Iesu Grist, mae o mor enfawr, mae o deud y gwir yn rhy fawr i ni allu gyfri fo. Ond, wrth i ni fyw yn bywydau, mae Duw yn rhoi help i ni. Fel oedd y tap mesur yn help, fel oedd cael mwy o amser i gyfri yn help, mi byddwn ni y bore yma yn edrych ar be mae Duw wedi rhoi di'n helpu ni i gael gweld cariad Duw yn Iesu Grist yn well, deall mwy ohono fo a profi mwy ohono fo. Na i reid cyfrinach i chi, a prifyw bach o'r bregath, yr ysbryd glân sydd yn helpu ni. Yr ysbryd glân sydd yn helpu ni i weld mwy o gariad Duw yn Iesu Grist a gweld sut mae Iesu Grist yn marw ac yn atgyfodi yn dangos yn wych i ni pa mor enfawr ydy'r cariad yna. Iawn, felly cofiwch chi, pan da ni'n meddwl am gariad Duw, cariad Iesu Grist, mae'r Beibl yn deud bod o yn enfawr, bod o mor fawr, bod o yn rhy fawr i ni i allu i fesur o neu gyfri fo, ond mae Duw trwy'r ysbryd glân a trwy groeshoeliad Iesu Grist wedi rhoi help bach i ni allu gwneud mwy o synwyr a profi mwy ohono fo. A mi fyddwn ni'n clywed mwy am hynny yn ystod y bregath. Diolch yn fawr i chi. Sori, os ydych chi'n licio cyfri a ddim yn licio maths. Byddai ddim yn gwneud lot o straeon yn ymwneud â maths, achos dwi'n licio fo chwaith. Diolch yn fawr i chi, gewch chi fynd yn ôl i ista. A mi gawn ni y darlleniad rwan o Effesiaid pennod 3, a mae Eirin am ddarllen. Diolch. Reit, so felly mae'r darlleniad yn dod o lythyr Paul at yr Effesiaid, a mi fyddai'n darllen o bennod 3 adnodau 14 i 21. A mae'r darn yma'n cychwyn hefo, mae'r teitl Gwybod Cariad Crist ydy'r teitl yn y Beibl Cymraeg Newydd. Felly, oherwydd hyn, yr wyf yn plygu fy ngliniau ger bron y tad. Yr hwn mae bob teulu yn y nefoedd ac ar y ddaear yn cymryd ei enw oddi wrtho, ac yn gweddio ar iddo ganiatáu chwi yn ôl cyfoeth ei ogoniant, gryfder a nerth mewnol trwy'r ysbryd, ac ar ei gris breswylio yn eich calonnau drwy ffydd. Boed i chwi sydd â chariad yn wreiddyn a sylfaen eich bywyd gael eich galluogi i amgyffred ynghyd â'r holl saint beth yw lled a hyd a uchder a dyfnder cariad Crist. A gwybod am y cariad hwnnw, ei fod i'w chlaw gwybodaeth. Felly dygyr chwi i gyflawnder, hyd at holl gyflawnder Duw. Iddo ef sydd ar gallu ganddo i wneud yr anrheithol well na dim y gallwn ni iddi syfu na'i ddychmygu, trwy'r gallu sydd ar waith yn om ni. Iddo ef y bo'r gogoniant yn yr eglwys ac yng Nghrist Iesu, o genhedlaeth i genhedlaeth, byth bythoedd. Amen. Diolch Eirin. Dwch ni wedi fo'n gilydd. O arglwydd sanctaeth, wrth i ni glywed dy air di, a chael yn atgoffa mor rhyfeddol ydy dy gariad di tuag ata ni yn Iesu Grist. Da ni yn gofyn arglwydd y byddi di yn rhoi y nerth yna i ni trwy dysbryd. Mwyn i ni gael yr hyn fydd yn helpu ni i amgyffred be mae'r cariad hwnnw yn ei olygu i ni. Be mae o'n olygu dyfo ti arglwydd Dduw yn dy fawr gariad wedi anfon dy annwyl fab i fod yn aberth am yn pechoda ni. I fod o wedi bod o'i wirfodd yn barod i fynd i'r groes
Nid oherwydd fod ganddo fo unrhyw bechod i dalu amdano fo, ond oherwydd i fod o'n mynd i dalu am yn pechod ni. Arglwydd, da ni'n rhyfeddu a da ni yn dy ogoneddu, yn dy glodfori di am hynny. Yr hyn sydd yn ganolog i'r newyddion da yr ydyn ni yn ei gredu, y newyddion da yr ydyn ni'n ei glywed o thair di. Ond arglwydd, fel da ni di sôn wrth y plant, yn aml mi fyddwn ni yn stryglo i weld mawredd y cariad yma. Mi fyddwn ni'n cael traffarth arglwydd i werthfawrogi be mae o yn ei olygu, bod Crist wedi prynu rhyddid i ni. Bod yr arglwydd Iesu nid yn unig wedi marw ac atgyfodi, ond bod o bellach yn teyrnasu ar dy ddeheulawd di, yn gweddio ar y rhannu, ac y bydd o yn dod yn ôl un dydd i farnu'r byw ar mirw. Da ni o arglwydd yn gofyn y byddi di trw'r ysbryd glân yn yn harwain, y byddi di'n effeithio'n ddwfn ar yn meddyliau, ar yn calonna, ar yn henaid ni. O dad, fel y gnathon ni ganu ar ddechrau yr oedfa, da ni isio sychedu amdana ti. Da ni isio i'n meddyliau ni fod wedi rhoi i ti, fel bod ni yn mwynhau yn cael llawenydd ac yn profi diolchgarwch dofn wrth weld trwy ffydd pwy wyt ti, yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân, wrth i ni hoelio'n sylw ar Iesu Grist ac ar ei fuddugoliaeth o. Fuddugoliaeth sydd trwy ffydd yn dod yn fuddugoliaeth i ni. Ond o dad, maddau ni. Maddau ni bod ni'n gallu bod mor gyndyn, i foli, i ddiolch, bod ni'n gallu bod a'n meddyliau ar chwal yn wir. A hynny oherwydd bod ni yn rhoi blaenoriaeth i bethau eraill. Bod ni'n rhoi yn bryd ar bethau sydd yn y pen draw yn bethau dros dro. Sicr hawdd ni. A thyna ni yn fwy clos ata ti yn defosiwn o ddydd i ddydd. Arglwydd, neud i sicrhau bod yn gobaith ni yn cael ei wreiddio ar yr hyn rwyt ti wedi wneud yn dy fab, ac nid ar unrhyw ddoethineb, unrhyw nerth na gallu sydd gynno ni fel pobl. A nina wedi dod i ddiwedd wythnos Steddfod, arglwydd da ni'n gweddio dros Gymru. Yn dyhead ni ydy y bydd na adnewyddiad yn yn gwlad ni. Y bydd dy bobl di yn profi nerth a hyder a chynhaliaeth mwyn gallu bod yn dystion i ti. Hyd yn oed os ydy'r diwylliant yn gynyddol yn teimlo'n un sydd yn wrthwynebus, arglwydd da ni'n gofyn y byddi di yn puro ni. Nid i fod yn fwy chwyrn, ond i fod yn fwy hyderus yn y newyddion da sgynno ni i wrannu. Nid i fod yn fwy ymosodol, ond i fod yn fwy greslon yn y ffordd ydyn ni'n wneud a'n gilydd ac yn ymwneud â phobl sydd fel y dysgodd Iesu ni yn gallu bod yn elynion i ni. Trwy dysbryd glân, arglwydd, da ni'n gofyn ar ei ti wneud dy bobl trwy gydol Cymru yn bobl sydd yn disgleirio o dy gariad di. Arglwydd, maddau ni, bob tro yr ydyn ni yn swyl, bob tro yr ydyn ni yn teimlo fel bod ni'n cuddio yn hytrach na bod yn barod i rannu amdana ti. A da ni'n gweddio yn arbennig am fendith dros y gwersylloedd yr wsos yma. Arglwydd, mae yna nifer, da ni'n gwybod dros y blynyddoedd wedi dod i berthynas fyw at ydi dy hun trwy gyfrwng y gwersylloedd. Ac eto, da ni'n gofyn y byddi di yn ymyrryd, y byddi di trwy dysbryd glân yn dod â y Beibl yn fyw i genhedlaeth newydd. Fel bod nhw yn gallu deud, Iesu Grist ydy'n heidwa di. Dwi'n gwybod mod i'n ddiogel, dwi'n gwybod bod gen i faddeuant a bywyd tragwyddol oherwydd be nath Iesu dros di. Tostyria wrthon ni felly, sgweli di fod yn dda. Arwain ni trwy gydol y gwasanaeth ac yn enwedig wrth i ni ddod at fwrdd y cymun. Rhoi ni olwg newydd ar fuddugoliaeth Iesu ac ar ei gariad bendigedig o. Clyw'n gweddi ni rwan, a tyd i
weithio yn ein plith ni, wrth i ni ofyn hyn i gyd, trwy Iesu Grist, ein harbwydd a'n gwaredwr. Amen. Da ni am ganu can sydd yn disgrifio be wnaeth Iesu Grist ar y groes a be mae hynny yn ei olygu i'r Cristion. Mae hi yn emyn sydd yn adlewyrchu gwirioneddau hyfryd y Beibl am be nath Iesu Grist a sut mae hynny wedyn yn newid reality y Cristion. Gorffennwyd y Meseia'r oes ei fywyd dros bechodau'r byd. Mae rhyddid cyflawn drwy ei waed cyflawnwyd diben Aberthryd. Gorffennwyd talwyd dyled lawn, brynhawn drwy Aberth Calfari, gwnaed perffaith iawn drwy waed yr oen, bu farw Iesu drosom ni. Gwch ni godi i ganu. Mae rhyddid cyflawn drwy ei waed, cyflawnwyd diben Aberthryd, gorffennwyd talwyd dyled lawn, brynhawn drwy Aberth Calfari, gwnaed perffaith iawn drwy waed yr oen, bu farw Iesu drosom. Dwi wedi rhoi teganau yn y staf a lladd achos mae rhywun eisiau mynd. Bemol fi, agorwyd ddod, drwy Grist fe chwalwyd pob ryw blir, mae croeso'i bech a diriau glir. Cyflawnwyd y custodion cael, o gael proffwyd o ddaeth yn wir. Dewedod oedd i bechod byw, gwaed y cyfamod newydd i'w. Ffyrnasiad bechodaeth i ben, agorwyd byr. A Satan ar ei orsedd a lyncwyd dechlwyd arau i. Mi raid wynebu dicter byw, fe'i gwnaed yn beth tith yn fethu. Wel acwradd fwy oen difain, gorffennwyd byw ei ofnafle. Yn Grist mae croeso'i bawb a bryd, a bwyso gŵr. Ei heiddiant efo'r oer i gyd, mae'n llwybr nawr i'r gefn glir. Ar olaeth bechod i ffendir, ei safrwyd oll gan ras yn neb. Fe gwaed yn unig blediwn ni, wrth erbyn ffrwyth ei aberth. O gryf yn fydd, fe'i safrwyd oll gan ras yn neb. Fe gwaed yn unig blediwn ni, wrth erbyn ffrwyth ei aberth. Mae yna deganau yn y crefft trwodd, os ydych chi eisiau mynd a plant bach trwodd, groeso i chi wneud hynny. Wan taswn i'n gofyn i chi pa app neu pa wefan ydych chi'n ddefnyddio fwyaf aml, tybed be fasa'r ateb. Y gwir ydy, mae'r ateb i'r cwestiwn yna
Wel, ne, yn hytrach. Mae'r ateb cywir i'r cwestiwn yna, achos ella bod be da ni'n feddwl da ni'n iwsio a be da ni'n ddefnyddio yn beth y gwahanol. Mae'r ateb cywir i'r cwestiwn yna yn mynd i ddeud lot am yn bywyd da ni'n dydi. Yn mynd i ddeud lot am yn blaenoriaetha ni. Ond mae technoleg erbyn hyn yn gallu effeithio ar bron pob agwedd o'n bywyd da ni'n dydi. Gan fod yn beth da, neu'n beth sydd yn codi ofn arna chi. Dwi'n yn gwybod os ydych ffôn chi neu'ch cyfrifiadur chi, enghraifft yn deitha chi sawl awr da chi'n dreulio arno fo bob dydd. Scary. Sydd yn gwneud i chi fel, ydw i wir yn gwasanaethu gymaint o amser a hynny bob dydd? A mae hynny'n gallu effeithio na chi mewn un o ddwy ffordd yn dydi. Unau mae o'n gallu gwneud i chi fod yn siomedig yn eich hun ac yn rhwystredig ac yn meddwl, wel, dyna ni wast o amser. Neu, mae'n gallu bod yn symboliad i chi wneud rhywbeth amdano fo. Dyn lle bod chi'n cael y report yn deud faint o amser ydych chi wedi dreulio ar eich ffôn ddoe, a ydych chi'n dweud, reit, dwi ddim yn mynd i chwarae games, neu be bynnag ydych chi'n neud, dwi'n mynd i fynd am dro. Felly ydych chi'n ymatab yn gadarnhaol i'r wybodaeth. Ar lefel ella mwy cadarnhaol, o'n i'n gweld dros yr wsnosa dwytha yma am ryw reswm dwi'n cael y mombardio hefo hysbyseb am yr ap arbennig sydd yn helpu pobl hefo clefyd siwgr, sydd mae'n debyg yn deud wrthych chi pryd mae angen i chi fita mwyn cadw lefelach siwgr chi lle maen nhw fod. Sydd yn ddyfais wych, byswn i'n tybio, yn dydi. A wedyn, da chi'n gallu ymatab i'r wybodaeth yna i gael y bwyd ma'ch corff chi angen. Wan, pan ydyn ni yn gwrando, pan ydyn ni yn darllen gweddi Paul yn y llythyr at yr Effesiaid, dwi ddim eisiau chi feddwl am y weddi a teimlo'n siomedig ac yn rhwystredig mewn ffordd sy'n gwneud i chi feddwl waeth i mi heb a gweddio achos di'n weddio fi ddim fel Paul. Dwi eisiau ni ystyried be mae Paul yn weddio fama ac iddo fo fod yn sbardun, nid yn unig un bywyd gweddi ni, y gallwn ni ddeud, wel, be am i fi weddio'n debycach i'r weddi yma sy'n cael ei chofnodi yn y llythyr at yr Effesiaid, ond yn fwy fyth bod o'n anogaeth ac yn symboliad i ni wrth i ni ddeall o weddi Paul be sy'n ar gael i ni sydd yn credu. Faint o gymorth yma Duw yn barod i roed i ni, i'n helpu ni yn bywyd ysbrydol. Achos mewn gwirionedd, yn yr adnodau gafodd i darllen gan Eirin yn gynharach, be da ni'n gael ydy gweddi Paul dros Gristnogion Ephesus ynde. A mae o yn cynnwys nifer o gyfeiriadau gwahanol yn yr adnodau yna. Da ni'n mynd i fynd trwy'r darlleniad i gyd, yn hytrach dwi'n mynd i ganolbwyntio yn benodol ar yr adnodau rhwng 16 ac 19, dwi'n meddwl ydyn nhw. Edrach ar be yn union mae Paul yn ei ddeud yn y weddi yma a trio cymhwyso hynny i'n bywyda ni ac i fod yn helpu ni wedyn wrth i ni fynd at fwrdd y cymun. Wan, fel o'n i'n deud, mae yna nifer o bethau gwahanol mae Paul yn cyfeirio atyn nhw, ond be dwi'n mynd i drio wneud ydy crynhoi nhw i ddau gategori os liciwch chi. Y categori cyntaf ydy bod Paul yn gweddio am nerth i ni wrth i Grist fyw yno ni sydd yn credu, ac yna, yn nes ymlaen, mi fyddwn ni'n edrach ar y ffaith bod Paul yn gweddio ar ei Gristnogion Ephesus ddeall a profi cariad Duw yn Iesu Grist yn well. Felly nerth mewnol wrth i Grist fyw yno ni fydd yr categori cyntaf, ac yna deall a phrofi cariad Crist yn well fydd yr ail gategori. Dewch i ni gychwyn felly hefo yr hyn mae Paul yn gweddio amdano fo i ddechrau. Adnod 16. Mae Paul yn gweddio ar i dduw y tad, os ysgrifenwch chi Feibl ar agor, mae werth i chi ddilyn yr adnodau hefo fi.
Paul yn gweddio yn adnod 16 ar ei ddew y tad, ganiatáu I chwi, Gristnogion Ephesus, yn ôl cyfoeth ei ogoniant, gryfder a nerth mewnol trwy'r ysbryd, ac ar ei Grist breswylio yn eich calonnau drwy ffydd. Felly'r peth cyntaf mae Paul yn gofyn I dduw amdano fo ydy am nerth, am rym, I fod ar waith ynom ni fel Cristnogion. Be mae hynny yn ei feddwl? Wel, mae'n golygu bod o am i'r Cristnogion yma dyddu I fod yn bobl lle mae'r ysbryd glân ar waith yn rhoi grym a nerth iddyn nhw I fyw fel Cristnogion yn syml. I fyw I bywydau mewn ffordd lle maen nhw yn rhoi I bryd ar ogoneddu Duw, ar fyw yn sanctaidd, ar frwydro yn erbyn temtasiynau a phechod, a byw mewn ffordd lle maen nhw'n ufuddhau i'r arglwydd, yn y pethau bach, yn y pethau mawr. Ond sylwch, yn y ffaith bod Paul yn deud bod o'n gweddio ar ei dduw ganiatáu iddyn nhw gael y nerth a'r cryfder mewnol yma, mae o'n rhywbeth sydd ddim yn dod yn naturiol I ni. Wel, mae gennym ni gyd gryfder corfforol gwahanol yn does? A mae hwnnw yn rhywbeth sydd gynnon ni yn naturiol. Da chi'n gallu cynyddu eich cryfder trwy godi pwysau, ymarfer corff, ond mae o'n rhywbeth sydd jyst yna yn dydi. Wel, be mae Paul yn dweud ydy, yn ysbrydol, does gynnon ni ddim nerth ysbrydol mewnol yn naturiol. Mae o'n rhywbeth sydd yn cael ei roi I ni. Mae o'n rhywbeth yr ydyn ni'n gorfod derbyn mwy a mwy ohono fo, a da ni'n gallu gweld y fama o lle mae o'n dod. Mae o'n nerth mewnol sydd yn dod trwy yr ysbryd glân. Ac felly, mewn ffordd, be mae Paul yn ei ddeud ydy, dwi eisiau I chi gael mwy o be mae Duw wedi roi I chi yn barod. Achos mae pob Cristion wrth edifarhau trystio'n Iesu Grist, mae pob Cristion yn derbyn yr ysbryd glân yn dydy'n cael ei eni o'r newydd. Felly mae'r ysbryd ar waith yn bywydau ni'n barod, ond be mae Paul yn dweud ydy, dwi eisiau chi gael mwy o be sgynnoch chi'n barod. Dwi eisiau chi dderbyn y nerth yma sydd ond yn dod gan Dduw trwy'r ysbryd glân, mwyn eich adeiladu chi, mwyn eich arfogi chi I wneud y pethau mae Duw yn gofyn I chi wneud. Ond meddyliwch hyfryd ydy gwybod bod hynny ar gael I chi a fi. Achos, sylwch eto ar adnod 16, mae Paul yn gweddio ar I dduw y tad ganiatáu I chi yn ôl cyfoeth ei ogoniant, gryfder a nerth mewnol trwy'r ysbryd. Wan, ar ddiwedd wythnos Steddfod, mi allai ddychmygu bod na nifer fawr o sgyrsiau os ystwytha di bod rhwng rhieni a plant ar faes y Steddfod. Lle oedd y plant yn deud, please gai fill in the blank. Hufen ia, fferins, chips, ac o hynna jyst y pethau ydych chi'n gallu fita. Ac mi allai ddychmygu yn rwla ar faes y Steddfod wrthos yma, bod na ryw riant wedi snapio a dweud, na, di pres ddim yn tyfu ar goeds, di? Da ni'n gwybod ni, dydy? Dydy pres ddim yn ddi ben draw. Mae gennych chi hyn a hyn ohono fo, a pan ma'ch walat chi'n, dim gweithio fe cardyn ydy. Pan ma'ch bank account chi'n wag, pan ma'ch overdraft chi di cynnar I limit, mae na dosa ddim mwy. Ac felly, da chi I fod I wario faint o bres gynnwch chi, a dyna fo, da chi'n gorfod stopio. Ond mae Paul yn fama yn dweud bod Duw trwy gyfoeth I ogoniant yn gallu caniatáu trwy'r ysbryd nerth mewnol a chryfder I ni. Does o ddim cyfyngu ar gyfoeth gogoniant Duw nag oes. Ond hwnnw di'r darlun mae Paul yn ei ddefnyddio I ddeud,
Yn ôl hyn, da chi'n cael gofyn. Yna fwy a mwy a mwy ohono fo, achos does na ddim cyfyngiad ar faint o ogoniant sydd na yn yr arglwydd. Does na ddim cyfyngu, byddwn ni'n mynd ymlaen nes ymlaen i glywed, does na ddim cyfyngu ar gariad Duw yn Iesu Grist. Mae yna ffynhonnell ddihysbydd o nerth i chi a fi yn trwy yr ysbryd glân, dim ond i ni ofyn amdano fo. Ac os ydy Paul yn gofyn yn fama ar ei hynny ddigwydd i Gristnogion Ephesus, pam nad ydym ni yn gweddio hynny amdano ni'n hunin? Am yn brodyr anchwiorydd, am bobl yr ydym ni'n gwybod amdanyn nhw sydd yn mynd trwy brofiadau anodd. Achos mae Paul yn gweddio hyn, yn gwybod be ydy brwydro yn ysbrydol yn dydy. Mae o'n gwybod be ydy wynebu erledigaeth, be ydy temptasiynau, be ydy delio hefo'i falchder ei hun, a be mae o'n neud ydy o'i brofiad ei hun deud wrth y Cristnogion Ephesus, dwi'n gweddio ar i chi gael be dwi'n gwybod dwi wedi gael hefyd. Y cyfoeth o ogoniant yna sy'n dangos i chi y gallwch chi fynd a gofyn am gryfder a nerth mewnol trwy'r ysbryd. Ac ar ei Grist breswylio yn eich calonnau drwy ffydd. O'n i'n darllen rhai esbonwyr oedd yn egluro nad ydy cryfder a nerth mewnol trwy'r ysbryd a Crist yn preswylio yn calonna ni ddau beth gwahanol. Ffyrdd gwahanol o ddisgrifio yr un bywyd ysbrydol ydi o. Lle ydyn ni'n tyfu i nabod Crist yn well, lle ydyn ni'n tyfu trwy'r ysbryd i fod yn debycach i Iesu Grist. Ond mae ddarlun hyfryd, dydy. Bod Paul yn dweud, dwi eisiau chi dderbyn nerth a chryfder trwy'r ysbryd glân, a dwi eisiau i Grist breswylio yn eich calonnau chi trwy ffydd. A dyna chi ddarlun Beiblaidd arall o beth sy'n digwydd pan da ni'n dod yn Gristnogion. Cyn i ni ildio i'r arglwydd Iesu a derbyn na fo sydd yn gallu rhoi maddeuant i ni, na fo sydd wedi talu'r pris sy'n cymodi ni a Duw, pan ydym ni'n parhau yn pechod, mi fysa ni'n deud na ni'n hunin pechod sydd yn arglwyddiaethu ar yn calonna ni. Ephesiaid 2 yn deud dydy bod ni'n gaeth i wneud be bynnag mae'n chwanta ni yn yn annog ni'n wneud, bod ni'n gwrando ar y diafol yn fwy na ni'n gwrando ar Dduw. Ond, pan da ni'n dod i ffydd, mae Crist yn dod yn arglwydd i breswylio yn ein calonna ni. Felly lle bod chi'n meddwl, pam bod Paul yn gweddio ar ei Gristnogion gael Crist yn preswylio yn eu calonna nhw? Crist yna'n barod yndi? Mae o. Ond eto, be mae Paul yn dweud ydy gweddio ar i ni gael mwy o beth sgynnon ni'n barod. Mae Don Carson yn defnyddio darlun hyfryd i ddisgrifio hyn, ac un amserol iawn i teulu ni, digwydd. Da ni'n gobeithio prynu tŷ wsos nesaf. Da ni'n gobeithio, os fydd pob peth yn ei le, y byddwn ni'n cael y goriadau dydd Merchar. A clod i Dduw am hynny, a diolch i chi gyd, dwi'n gwybod lot o'ch chi wedi bod yn gweddio am y broses hirwyntog yna o gael y pethau di mynd trwy. Ond ar y dydd Merchar, mi fydd gynnon ni oriad tŷ, a mi fydd gynnon ni dŷ fydd yn gyfreithlon yn eiddo i ni. Ond dwi'n siŵr, pan fyddwn ni yn agor y drws, y bynnag drws mae'r goriadau ar ei agor, ac yn mynd mewn i'r tŷ am y tro cyntaf, fydd o ddim yn edrach fel tŷ ni, fydd o ddim yn teimlo fel tŷ ni, fydd o ddim yn ogleuo fel tŷ ni. Na tŷ ni fydd o yn llygad y gyfraith, achos dyna pam da chi'n cael cyfreithwyr i wneud yn siŵr bod pob peth yn ei le. Ond pan da ni'n Gristnogion, pan da ni wedi ildio i'r arglwydd Iesu, da ni wedi cael yn geni o'r newydd, mae'r Beibl yn deud yn gyfreithlon da ni'n eiddo i Grist, da ni wedi cael yn cyfiawnhau trwy be mae Iesu wedi wneud ar y groes, da ni'n blant i Dduw. Mae'r datganiad cyfreithlon yna wedi wneud. Ond da ni'n debyg i Iesu Grist fel Cristnogion ifanc na. Achos mae'r arferion pechadurus yn dal i'n nodweddu ni. Ella mae'r ffordd da ni'n siarad yn bradychu sut da ni wedi bod yn byw yn bywydau. Dwi'n gwybod am lot o bobl yn gynnar iawn ar ôl iddyn nhw ddod i gredu'n Iesu Grist, bod nhw'n stryglo efo iaith yn yr ystyr bod nhw'n dal i
ddefnyddio enw Iesu Grist fel rheg, achos dyna maen nhw wedi arfer wneud. Ond dros amser, wrth i Grist breswylio yn eu calonna nhw, mae calonna nhw yn cael eu cnesu at Iesu Grist, a dyn nhw'n misio cam ddefnyddio enw Duw dim mwy. Mae'n digwydd yn syth, achos weithiau maen nhw'n llithro. Ond dros amser, mae'r iaith yn mynd i newid, achos mae Crist yn arglwydd ar eu calonna nhw rwan. A dros amser, wrth i'r ysbryd glân weithio yn bywydau ni, mae dylanwad Iesu Grist yn cynyddu. Mae Crist yn preswylio yn calonna ni, ac mae effaith Crist yn preswylio yn calonna ni i weld yn fwy a fwy. Fel, ymhen blwyddyn, y bydd y tŷ newydd y byddwn ni wedi brynu yn teimlo, gobeithio, fel tŷ ni. Os dodram ni fydd yna. Ni fydd wedi penderfynu pa liw fydd y walia. Ac yn sicr ogla ni fydd yn y tŷ. Gobeithio fydd o ddim yn ogla afiach, ond ogla ni fydd ar y tŷ, achos ni fydd wedi bod yna. Mae Paul am ei Grist breswylio yn ein calonna ni trwy ffydd, yn fwy ac yn fwy, fel bod pobl, bod dylanwad Crist trwy'r ysbryd oddi mewn yn effeithio yna ni, ond wedyn bod pobl yn gallu gweld oddi allan bod ni yn y ffordd da ni'n trin pobl, yn y ffordd da ni'n siarad, yn yr amser da ni'n gymryd i addoli, da ni'n dangos bod Iesu Grist yn arglwydd ar yn calonna ni ac o'r yn holl fywyd ni. Mi ddaru ni ganu emyn Pantycelyn reit ar gychwyn yr oedfa. A mae yna bennill arall gan Pantycelyn sydd yn disgrifio y sentiment yma mae Paul yn ei rannu yn y weddi, y dymuniad ar i ni fel Cristnogion gael Crist yn preswylio yn calonna ni. Dyma'r bennill. Pantycelyn yn dweud, boed fy nghalon i ti'n deml, boed fy ysbryd i ti'n nyth, ac o fewn y drigfan yma aros Iesu, aros byth, gwledd wastadol fydd dy bresenoldeb un. Da chi'n gallu cyd-fynd hefo Pantycelyn a'r apostol Paul? Da chi wedi profi Crist yn llywodraethu ar eich calon chi eto? Ella bod yna rai yma sydd ddim wedi ildio i'r arglwydd Iesu eto. Ella bod chi'n meddwl ac yn chwilio gaich annog chi i edrych ar be mae'r Beibl yn ei ddeud am pwy ydi Iesu Grist. Edrych ar be mae'r Beibl yn ei ddeud ar y difrod, a'r dinistyr mae pechod yn achosi yn bywydau ni, a trowch at Iesu mewn ffydd. Cyffeswch iddo fo y llanas sydd yn eich calon ac ar eich bywyd chi, ildiwch iddo fo, a mi'n eithoch derbyn chi achos bod o mor raslon a chariadus. Ac wrth i ni ildio mewn ffydd i Iesu Grist, mae pethau'n newid, mae pethau'n gwella. Yn hyfryd felly. Da ni'n cael derbyn yr ysbryd, a mae'r ysbryd yn ara bach o ddydd i ddydd yn helpu ni i fynd i'r afal a'r llanas sydd yn calon ac yn enaid ni. A mae Crist, wrth breswylio yn calon ni, yn dod yn hyfrytach i'n golwg ni ddydd ar ôl dydd. Felly'r peth cyntaf ydym ni yn ei weld ydy bod Paul yn gweddio ar i ni gael nerth i'r ysbryd, fod ar waith i nerthu ni yn fewnol, i gael cryfder, i fyw yn bywydau, ac ar ei Grist breswylio yn ein calonnau trwy ffydd, iddo fo ddangos i hun yn amlycach yn bywydau ni. Yna, mae o'n symud ymlaen yn adnod 18. Ond mae o'n symud ymlaen ac yn defnyddio, be fyswn i'n dweud, defnyddio'r un tactega. Mae o'n gweddio ar ei Gristnogion Ephesus gael mwy o be sydd ganddyn nhw yn barod. Adnod 18 ac 19. Mae'n symud ymlaen i ddeud, boed i chwi sydd â chariad yn wreiddyn a sylfaen i'ch bywyd, gael eich galluogi i amgyffred ynghyd â'r holl saint, beth yw lled a hyd, ac uchder a dyfnder cariad Crist, ac wybod am y cariad hwnnw, i fod i'w chlaw gwybodaeth. Felly dygir chwi i gyflawnder hyd at holl gyflawnder Duw. Mae eisiau i Gristnogion Ephesus ddeall dal gafal ar y cariad yma sydd yn gwbl sylfaenol i'n bywydau ni fel Cristnogion.
A sylwch, nid yn cariad ni at y Dduw, mae'n cyfeirio at fo, ond cariad Duw ata ni yn Iesu Grist. Achos mae'n wahaniaeth rhwng y ddau beth. Mae yna gyswllt, da ni'n gallu caru Duw achos bod o'n gynta wedi'n caru ni, ond mae cariad Duw tuag ata ni gymaint yn rhagorach. I ddechrau gychwyn, mae'r Beibl yn dweud bod cariad Duw tuag ata ni yn cychwyn cyn creu y byd. Mae'n cariad ni tuag at Dduw yn rhywbeth sydd yn dod mewn amser, yn dydi. Ond sylwch bod Paul yn dweud, dwi isio i chi amgyffred. Dwi isio i chi gael eich pen rownd, ella, fysa ni'n dweud. Y cariad yma sydd mor rhyfeddol, y cariad yma sydd yn cael ei amlygu ni trwy'r Beibl o'i gychwyn i'w ddiwedd. Y cariad yma sydd eisoes yn wreiddyn a sylfaen eich bywyd. Ddorol de? Mae'r cariad yma gynnwch chi'n barod. Mae o yn sylfaen i bob peth. Mae o yr hyn sydd yn gwneud i chi dyfu fel Cristnogion. Heb y cariad yma, fysa chi ddim yn Cristnogion. Ond dwi eisiau i chi ddallt o hyd yn oed yn well. Oes, mae gynnwch chi ddealltwriaeth ohono fo'n barod, neu fysa chi ddim wedi troi at yr arglwydd Iesu, fysa chi ddim yn Cristnogion. Ond dwi eisiau chi stopio fan'na. Dwi eisiau chi gael mwy a mwy. Mae gen i go plentyn o gael gwersi nofio yn Pwll Nofio Gaernarfon. A dwi'n yn gwybod os nhw dal yn gwneud hynny, ond ar y pryd, pan oeddech chi'n llwyddo i nofio rhyw bellter arbennig, oeddech chi'n cael bathodyn. A'r cos gyda i oedd bod chi'n gwnio'r bathodyn ar eich trunks nofio chi. Dyn nhw'n gwneud hynna wan, ydyn? Ta waith. Ond mae gen i go bod yn falch iawn o fy mathodyn 10 metr. A ddim dall pam bod fi'n gorfod mynd i gael bathodyn 20 metr wedyn. Ni'n meddwl, dwi'n gallu nofio 10 metr, dwi wedi cael y bathodyn ar y trunks. Iawn, dwi'n eisiau mwy. A weithiau, da ni'n gallu bod felly yn ysbrydol, dydyn. Ond efo, dwi wedi dallt yr efengyl wan, dwi'n iawn. Dwi wedi profi cariad Duw wan, gret. Ond mae'r Beibl, a mae gweddi'r apostol Paul yn fama yn ymgwthio ni gan ddeud, na, mwy, chwaneg, mwy. Paid a stopio. Paid ti a stopio, achos dydy cariad Duw ddim wedi gyfyngu. Mae o'n sylfaen i dyfywyd di, a mae croes Iesu Grist yn dangos hynny mor amlwg. Bod cariad Duw wedi gweithredu mewn amser wrth i fab anwyl o ddeud, mi na i fynd. Mi na i dalu'r pris. Mi na i wneud yr unig beth sydd yn gallu golygu bod pechaduriaid yn cael perthynas gariadus dragwyddol hefo Duw am byth. Mi na i wneud o, ac mi na i goncro marwolaeth drostyn nhw. Mae'r sylfaen wedi gosod, a wedyn mae Paul yn dweud, please meddyliwch fwy am hyn. A trwy nerth mewnol yr ysbryd, mae Duw yn mynd i fod hefo chi, yn eich galluogi chi i ddeall, i amgyffred y cariad yma fwy fyth. A mae'n gallu digwydd mewn gymaint o ffyrdd gwahanol yn dod. Lle bod yna rhain chi wedi bod adra yn darllen eich Beibl. A mae fel tasa yna wirionedd yn llamu allan o'r dudalen ac yn cnesu'ch calon chi. Clod i Dduw. Ond yn fama, yr anogaeth gan Paul ydy bod ni i geisio y deall mwy, gwerthfawrogi mwy y cariad rhyfeddol yma hefo'n gilydd. Boed i chwi sydd â chariad yn wreiddyn a sylfaen i'ch bywyd gael eich galluogi am gyffred yn hyd a'r holl saint, beth yw lled a hyd ac uchder a dymder cariad Crist. A pan o'n i dweud ar y cychwyn mor braf ydy bod ni'n cael cyfarfod fel hyn hefo'n gilydd, da ni'n cael cyfarfod hefo'n gilydd fel eglwys mwyn annog yn gilydd i amgyffred i ddeall y cariad rhyfeddol mae da ni'n clywed amdano fo. Ydych braint ydy hi. Bod na rhywbeth ydyn ni'n weld yn y Beibl, neu rhywbeth ydyn ni'n gael allan o'r bregath, yn gallu helpu brawd neu chwaer yn y ffydd i chi, wrth i chi siarad efo nhw. Ac os nad ydyn ni'n deud, ac os nad ydyn ni'n cyfarfod efo'n gilydd, da ni'n colli y cyfoeth yna mae Duw wedi baratoi ar yn cyfar ni. A da ni'n gwybod hynny, dydan? Da ni'n gwybod hynny achos bod ni wedi bod trwy bandemig a bod ni gyd wedi stryglo hefo gorfod bod ar wahân.
pregethwr wedi stryglo hefo technoleg, ond pawb ohono ni fel Cristnogion wedi stryglo i ddeud, wel, yndw, dwi'n gallu gwrando ar addoliad o fy hun, ond dwi'n ben yn hun. A wedyn deud, ond mae dod at yn gilydd, mae yna rhywbeth gwerthfawr ofnadwy yn ymwneud. Mae yna, a mae Paul fel tas fo'n cadarnhau y gwerth neilltuol yna i ni fel eglwys, fel corff, allu hefo'n gilydd, trwy'n gilydd, ddod i wybod deall gwerthfawrogi y cariad yma. A mae'r disgrifiad enwog yn dydy. Beth yw lled, hyd, uchder a dyfnder cariad Crist yn fendigedig. Achos dydy o ddim yn fesur o. Mae rhai terma sydd yn awgrymu, sa'n posib i chi gyrraedd pen draw hyn. Pa bynnag mor eang da chi meddwl ydy cariad Crist, mae o'n fwy. Pa bynnag mor ddifn y mae'r cariad yma yn mynd, edrychwch ar y groes. Darllenwch Filipiaid 2 i weld bod mab tragwyddol Duw yn fodlon dod o'r nefoedd i'r gwaelodion eithaf. Pam oherwydd y cariad yna? Cariad tuag ata ni bechaduriaid mwyn i ni brofi y cariad a derbyn o'i ras hyfryd o. Mae rhaid i fi frysio. Ond mae Paul yn ychwanegu eto'n dydy yn adnod 19. Mae eisiau ni amgyffred deall y cariad, ond mae'n Cristnogaeth ni'n fwy na jyst gwybod pethau, a dallt a gwybodaeth. Mae o'n cynnwys gwybodaeth, dyna pam bod gennym ni Feibl, mae gennym ni wirioneddau i ddal gafal anyn nhw, ond mae Cristnogaeth go iawn yn mynd yn pellach na jyst gwybod yn dydy. Mae o'n profiad personol. Mae Paul eisiau Cristnogion dyfu yn ei gwerthfawrogiad, yn ei dealltwriaeth o'r cariad yma, ac adnod 19, a gwybod am y cariad hwnnw ei fod i'w chlaw gwybodaeth. Sut da ni'n gwybod am rhywbeth sydd i'w chlaw gwybodaeth? Wel, mwyn yn helpu ni, mae'r gair gwreiddiol Groeg am gwybod yn adnod 19 mewn lle arall yn llythyrau Paul yn cael ei gyfieithu fel adnabod. Ac ella bod hwnnw wedyn yn help i ni. Sôn am y profiad o dderbyn ac adnabod cariad Crist mae Paul yn fama. Yr adnod sydd efo'r un gair ydy Filipiaid 3 adnod 10, lle mae Paul yn deud drwy famau adnabod efo'r un gair a grym ei atgyfodiad a chymdeithas ei ddioddefiadau wrth gael fy nghydffurfio a'i farwolaeth ef. Mae Paul eisiau ni ddeall, eisiau ni werthfawrogi, eisiau ni brofi y cariad yma. Mewn gwirionadd, mae trio disgrifio y profiad o dderbyn cariad Duw y tu hwnt sy'n gallu ni. Dyna pam mae Paul mewn gymaint o lefydd fel tasa fo'n stryglo i ffeindio'r geiriau. Mae o mor anferthol. Ond, mi ydyn ni fel Cristnogion i fod isio profi mwy o'r cariad hwnnw. Fel bod ni bron yn dod i derfyn yn gallu ni i fynegu fo. Os da chi, fel fi, mwynhau chwaraeon, mi fyddwch chi'n sylweddoli ar ddiwadd gema, neu buddugoliaethau enwog, mae pobl yn dod ac yn cyfweld chwaraewyr. Disgrifio'r profiad yma i fi. Mae'r amser gweitha posib i ofyn rhywbeth, achos dyn nhw methu ffeindio geiriau. Mae'n rhywbeth, waw! I ni, fel Cristnogion, mae cariad Duw yn Iesu Grist mor rhyfeddol, mae o tu hwnt i wybodaeth. Ond mi allwn ni brofi mwy a mwy ohono fo. Sut? Trwy'r ysbryd glân. Wrth i Grist breswylio yn ein calonna ni trwy ffydd. A gweithio mwy a mwy o'r profiad yma. Wan, rhag i chi feddwl bod Paul mewn unrhyw ffordd yn awgrymu bod bywyd y Cristion yn un sydd yn mynd yn well ac yn well ac yn well ac yn well. Fel rhyw graff heb unrhyw broblema, i fywyd o ddim yn awgrymu hynny na di. Mi da ni'n profi y cariad yma weithiau pan mae'n bywydau ni yn llanas oherwydd amgylchiadau personol. Mae Paul yn Mae Paul yn sôn am y profiad o adnabod Crist ochr yn ochr a grym ei atgyfodiad a chymdeithas ei ddioddefiadau. Felly mae Paul yn gwybod
Da ni'n cael mwy o gariad Crist weithiau pan mae bywyd ar ei fwy anodd. Pan da ni'n sal, pan mae yna brofedigaeth, dyna lle mae'r profiad o'r cariad yn dod yn fwyaf byw i ni. Ac eto, mae Paul yn deud, dwi'n gweddio y byddwch chi yn derbyn hynny. Hyd yn oed os ydych chi'n cael eich herlyd, hyd yn oed os ydych chi yn dod ar draws amgylchiadau lle ydych chi'n deud, dwi'n methu delio fo hyn. Dyna pryd fydd y cariad, grym yr ysbryd, yn gwneud gwahaniaeth sylweddol i'n trawsffurfio ni fod yn debycach i Iesu Grist ddydd ar ôl dydd. Ac yn y diwedd, adnod 19, felly dygir chwi i gyflawnder hyd at holl gyflawnder Duw. Dwi wedi deud sawl gwaith mewn pregath, dwi'n siŵr. Does o ddim cyfrinacha i fywyd ysbrydol. Sa'n cyfrinacha, achos mae Duw yn ei ras yn datguddio i ni yn y gair sut ydyn ni fyw. Ni wedi derbyn yn helaeth yn Iesu Grist, ac mi fydda ni'n cael yn adnewyddu trwy'r ysbryd ddydd ar ôl dydd. Yr her i ni ydy bod ni'n gallu gweddio fel Paul, bod ni'n tyfu mewn nerth, bod Crist yn preswylio ac yn amlygu'r presenoldeb hwnnw'n fwy a fwy yn bywydau ni, a bod hynny wedyn i weld wrth i ni ymhyfrydu yng nghariad Crist. Mae rhaid ni roid amser iddo fo. Mae rhaid ni fod yn barod i ofyn i Dduw am weithio yn bywydau ni. Mae Iagon dweud, da chi'n cael achos da chi'n gofyn. A dwi'n edrych ar y mywyd yn hun weithiau, dwi'n stryglo fo pethau. Dwi'n gofyn am help Dduw. Dwi'n chi'n ofyn, nid yn unig dros ni'n hunin, ond i'n gilydd hefyd. A bod ni'n gallu gofyn i bobl sydd ddim eto yn Gristnogion, bod nhw'n dod i nabod Crist dros nhw'n hunin, a bod nhw wedyn mewn amser yn profi y cariad rhyfeddol yma, sydd i'w chlaw gwybodaeth, ond y cawn ni brofi mwy a mwy ohono fo trwy'r ysbryd glân. Gai orffan cyn i ni ddod at Fwrdd y Cymun, wrth ddyfynnu adnodau enwog yma Paul mewn llythyr arall yn ei dyfynnu, wrth sôn am gariad Crist. Sbiwch eto sut mae o fel tasa fo yn mynd dros ben llestri wrth drio disgrifio y cariad yma a be mae o'n olygu'r Cristio. Rhifeiniaid 8. Pwy am gwahana ni oddi wrth gariad Crist? Ei gorthrynder, neu ing, neu erlyd, neu newyn, neu noethni, neu berig, neu gleddydd? Wedyn neidio chydig adnodau, ond yn y pethau hyn i gyd, y mae gennym fuddugoliaeth lwyr trwy'r hwn a'n carodd ni. Yr wyf yn gwbl sicr na all na cangau na ceinios, na cangylion na thywysogaethau, na'r presennol na'r dyfodol, na grymusterau, na uchelderau, na dyfnderau, na dim arall a grewyd ein gwahanu ni oddi wrth gariad Duw yng Nghrist Iesu ein harglwydd. Chyn ni, roed amser, ella fory, ella heddiw yn yr wthnos nesaf i ddyfyrio ar y cariad yma. Meddyliwch am i led, i hyd, i uchder a'i ddyfnder o yn Iesu Grist. Meddyliwch am y croesoeliad, yr atgyfodiad, yr esgyniad. Meddyliwch am Iesu Grist yn dod yn ôl ar hyn fydd o'n ei olygu. Y fath gariad, am yr ysbryd, a'r nerth yda ni dderbyn trwy'r ysbryd yn barod, dim ond i ni ofyn, mwyn weithio ynom ni, mwyn i ni dyfu, i werthfawrogi, i lawenhau, i brofi mwy ohono fo. Clod i'w enw. Amen. Cyn i ni ddod at Fwrdd y Cymun, da ni am ganu am y cariad anchwiliadwy yma. Emyn Mary Owen. Dyma gariad pwy a'i tritha, anchwiliadwy y diwedd. Dyma gariad yw ddyfnderoedd byth ni threiddia nef y nef. Dyma gariad gwyd fenaid yw holl bethau gwael y llawr. Dyma gariad wnai'n ganu yn y bythol wynfyd mawr.
Wel, wrth i ni ddod at fwrdd y cymyn, da ni wedi dibynnu ar yr un cymorth, a da ni wedi clywed Paul yn gweddio amdano fo mewn gwirionedd. Cymorth yr ysbryd glân i ni allu profi nerth, i wneud synwyr o'r cyfan. A mae'r bara a'r gwin yn amlygu ni, yn dydy, pris y cariad mewn gwirionedd. Maint yr aberth. Bod yr arglwydd Iesu o'i fawr gariad yn barod i'w waed o gael ei dywell, i gnawd o wedi ddarnio mwyn ni sy'n credu. Ac felly, be da ni am wneud ydy, mi na i ddarllen y rhan o 1 Corinthiaid 11, ac yna mi nawn ni gael chydig bach o dawelwch mwyn i ni gael myfyrio ar hyd, lled, dyfnder, uchder a dyfnder cariad Crist. Cyn i mi weddio, ac yna mi nawn ni rannu yr elfenna, cyd fwyta a chyd yfed. A cofiwch, mae'r gwahoddiad i bawb sydd yn caru yr arglwydd Iesu fel arglwydd agoredwr i gymryd o'r bara gwyn. Ond os ydych chi'n ansicr, os ydych chi mewn unrhyw ffordd yn dweud, wel, dwi ddim wedi ildio Iesu Grist eto, mae'n groeso i chi beidio cymryd. Da ni eisiau rhoi dim pwysau arna chi. Mae'r Beibl yn deud yn glir bod ni i fyfyrio a barnu cyn cymryd y bara'r gwyn. Da ni eisiau gwneud o'n ddifeddwl. Ond dewch i ni wrando ar yr hyn mae'r apostol Paul yn ei ddeud cyn i ni ddod at y cymryd. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn os y bradychwyd ef gymryd bara. Ac wedi ddoddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd er eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef cof amdanaf, oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, byddwch yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Dewch i ni gael munud bach o dawelwch i ni fyfyrio, ac yna mi na i weddio. Arglwydd ein Duw, da ni'n diolch. Y gallwn ni ddod ata ti fel ag yr ydyn ni, oherwydd bod y gariad rhyfeddol di yn golygu bod y pris wedi dalu. Bod yr aberth a wnaeth dy fab i rhoi trwy roi di fywyd i hun ar y groes. Bod yr aberth honno wedi derbyn yn gyflawn. A ni diolch am y maddeuant arglwydd sydd mor anhyddiannol i ni. Diolch am y bywyd tragwyddol. Diolch yn fwy na dim am Iesu Grist i hun. I fod o'i gariad wedi gweithredu ar yn rhannu, ond y gallwn ni gael perthynas fywiol at y dy hun trwy'r arglwydd Iesu heddiw trwy ffydd. A ni'n gofyn felly, wrth ddiolch am yr ysbryd glân y bydd di'n rhoi y nerth, yr cryfder mewnol hwnnw i ni. Dangos i ni, arglwydd, pwy wyt ti, dangos i ni pwy ydyn ni. Ac wrth i ni ddod at fwrdd y cymyn, da ni'n cyffesu'n pechod. Da ni'n cydnabod arglwydd bod na bechod, bod na anghyfiawnder, bod na hunanoldeb gwarthus yn cael o'na ni. Ac felly nid ar sail yn perfformiad ni da ni'n dod at fwrdd y cymyn, da ni'n dod yn dlawd, da ni'n dod yn euog, ond da ni'n dod yn trystio. Trystio'n aberth Iesu Grist. Yn diolch ac yn gofyn y byddi di trwy ysbryd glân yn adfywio ni.
yn rhoi y maeth ysbrydol yna yr ydym ni angen yn yn perthynas ar arglwydd Iesu. Arwain ni rwan, cynnal ni, maddau ni, gweithreda'n rymus yn yn plith ni. Wrth i ni ofyn y cyfan trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Os daw na un neu ddau o chi ymlaen i rannu'r elfennau, mi ganon ni gan Iesu Grist, myfyriaf ar daberth di, ilbiais ti popeth a marw i mi. Lawer tro rhyfeddais di ti fachub i meddyliau fel hyn, ddaw i'n cof, ac unwaith eto sylliw naf ar groes Calfari, a sylweddoli dyfnder gras dy gariad i mi. Diolch i ti eto, rhoddaf i ti mywyd yn llwyr. Mi ganon ni tra byddwn ni'n rhannu y bara a'r gwyl. Cymerodd Iesu fara, ac wedi diolch fe'i torodd a'i roi iddynt gan ddweud, hwn yw fy nghorff sy'n cael ei roi eich mwyn chwi, gwnewch hyn cof amdanodd. Ef ei hun a ddygodd ein pechodau yn ei gorff ar y croesbren, mwyn i ni ddarfod am pechodau a byw i gyfiawnder, trwy archoll ef y cawsoch iachad. A chymerodd gwpan, ac wedi diolch fe'i rhoddodd iddynt gan ddweud, yfwch ohono bawb,
oherwydd hwn yw fy ngwaed i, gwaed y cyfamod a dywelldir dros lawer maddeuant pechodau. Ond prawf Duw o'r cariad sydd ganddo tuag atom ni yw bod Crist wedi marw drosom pan oeddem yn dal yn bechaduriaid. O diolch Arglwydd. Diolch bod y ffordd wedi agor. Diolch bod yr aberth, y cyflawniad, yr atgyfodiad yn golygu gobaith tragweddol i ni. Arglwydd, cynorthwya ni trwy dysbryd glân. I ni allu byw yn dal yn golwg ar Iesu Grist. Yn dod a'n beichia ata ti. Yn dod gan gyffesu'n pechoda a gwybod bod yno ti i ni le diogel am byth. Arglwydd cryfha yn ffydd gwan ni. Maddau ni bob pechod a bai. Ac wrth i ni adael, da ni'n gofyn y byddi di yn gwneud dy waith yn plith ni, clod i ti dy hun. Da ni am orffan yn gwrando ar ddiwedd y darlleniad o Effesiaid 3. Iddo ef sydd ar gallu ganddo i wneud yn anrheithol well na dim y gallwn ni, i ddeisyfu na i ddychmygu, trwy'r gallu sydd ar waith yn ni, iddo ef y bo'r gogoniant yn yr eglwys ac yng Nghrist Iesu, o genhedlaeth i genhedlaeth, byth bythoedd. Amen.